Mbasuhuze mbifurize kugira amahoro ndetse no gukomeza kugubwa neza, mwe mudahwema gukurikirana ibikorwa bya Fly TV Rwanda umunsi ku wundi, mwe mugaragaza ko mudushyigikiye, Imana ikomeze ibarinde kandi ibane namwe. Uyu munsi Perezida w'Igihugu cy'u Rwanda Kagame yitabiriye inama y'abakuru b'ibihugu bya East African Community yabereye mu gihugu cy'u Burundi. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yageze i Burundi aho yitabiriye inama ya 20 y'abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba East African Community, igiye guteranira i Bujumbura kuri uyu wa gatandatu tariki 4 Gashyantare uyu mwaka wa 2023. Ni inama idasanzwe yatumiyemo Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye uyoboye umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba EAC East African Community nyine. Ni inama idasanzwe yatumiyemo na Perezida w'u Burundi. Birumvikana mu butumwa ibiro bya Perezida w'u Burundi byanyujije kuri Twitter nyuma ya saa sita, buvuga ko Perezida Kagame yamaze kugera i Bujumbura tayari. Abandi bakuru b'ibihugu bitabiriye iyi nama barimo uwa Tanzania Samia Suluhu Hassan, uwa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ndetse na William Ruto wa Kenya, ndetse na Felix Antoine Tshisekedi wa RDC. Ubunyamabanga bwa East African Community bwatangaje ko kuri uyu wa gatanu ko iyi nama igamije gusuzumira hamwe ibijyanye n'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nka kimwe mu bihugu by'ibinyamuryango. Ni mu gihe imirwano hagati y'ingabo za leta FARDC n'inyeshyamba za M23 ikomeje, ndetse ibikorwa biganisha ku mahoro bikaba bitaratanga umusaruro, n'umubano w'u Rwanda na RDC ugakomeza kuzamba. Guverinoma ya RDC ishinja u Rwanda gufasha mu mutwe wa M23 ariko rukagaragaza ko nta shingiro bifite. Hashize amezi 2 ibihugu bigize EAC byohereje ingabo mu burasirazuba bwa RDC, ariko bimwe mu bice by'Abanyekongo byatangiye kuzamagana ku buryo byazamuye impungenge ko iki gihugu gishaka kwivana mu rugendo rugamije iterambere mu uyu muryango wa EAC. Perezida Ruto abinyujije kuri Twitter yavuze ko igihe kigeze ngo isi yemere ko umutungo kamere wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari uw'abaturage bayo, kandi ko ibyo ikenera kuri uwo mutungo bigomba kubafasha kugira ngo imibereho myiza ibagereho. Ati igihe kirageze ngo umuryango mpuzamahanga ugenzura neza uruhererekane mu nganda kandi kita ku kubibi ibizikorerwamo n'uburyo bikoreshwa bihesha agaciro umutungo kamere wa RDC, kandi ntiwungukire mu ntambara no mu magi y'abantu. Ndabashimiye cyane kandi Imana ibarinde.